teng ayat niki ada ayat tentang sujud tilawat yang ketika kita baca atau kita mendengar ayat itu teng kados niki sunat melaksanakan sujud tilawat carane kados niku wau. Jadi dalam kondisi suci, berarti mungkin di dalam sholat, mungkin di luar sholat. Ketika kita di luar sholat, dalam keadaan suci, madhep kiblat tutup aurat, takbir, niatane sujud tilawat atau sujud, Allahu Akbar, baca Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa samahu wa basarahu bihaulihi wa quwwati fatabarakallah ahsanul khaliqin. Sekali cukup benar, 3 kali lebih bagus. Kalau enggak hafal meneng enggak apa-apa, meneng itu bisa subhanallah enggak apa-apa. Meneng ya kena. Terus bangun takbir, bangun terus salam. Salam pertama kedua selesai. Nek mboten nindakake sujud tilawat sunah diganti tasbih ping 4. Yang terakhir bagus kalau ditambah dengan la haula wala quwata. Cara yang dikatakan jadi disunatkan sujud tilawah itu memang iku warid itu. Memang ada contoh dari Rasulullah. Dari contoh. Mboten sujud tilawah diganti tasbih. Kados masuk masjid ini. Mengisahkan Nabi Sulaiman ya, Nabi Sulaiman kirim nanti apa itu dapat informasi dari burung hurhud ya yang ketika dibutuhkan oleh Nabi Sulaiman untuk memberitahu di mana tempat air yang dangkal untuk digali karena waktu itu Nabi Sulaiman beserta para pengikutnya, pendampingnya, tentara-tentara kan akan melaksanakan sholat Nabi Sulaiman kan asar. Dadian pas butuh banyu golek go ndak temu. Kan marah. Pas dibutuhne lho. Pas dibutuhne ndak enek. Dadian dhek iki pas waktu iku ya pas enek kudu wedok ngono lho. Terus jalan-jalan sampai teko Sam. Nah, untungnya burung hudhud yang jalan-jalan dengan burung putih kan burung laki-laki pria jalan-jalan dengan burung sampai untuk ini membawa berita yang menarik sehingga Nabi Sallam yang sebelum marah besar jadi luluh hati ini tidak situ marah. Nah berita yang dibawa oleh burung hudhud ketika dia jalan-jalan beserta Mbak Hudhud ke Sabah ke Yaman ya itu perjalanan 1000 kilo dari Sam ke Yaman. Beritanya sangat luar biasa, di mana di sana itu dia bisa menginfokan kepada Nabi Sulaiman bahwa di sana ada negara yang sangat subur makmur gemah ripah loh jinawi. Namanya negara Sabak yang penguasanya itu perempuan Malika, ratu perempuan Bilqis. Dan kitab dipenterangkan saking le subur daerah niku saking le bersih ya. Sampai nyamuk mawon mboten kerasan niku, ndak ono nyamuk. Sampai kaya ngono. Nah, itu berita itu yang disayangkan. Iki informasi Hudhud sayangnya penguasa Sabak yang Bilqis beserta rakyatnya penyembah matahari. Kados ini agamane orang Jepang nggih Shinto sayangi. Nah, berita yang dibawa oleh Hudhud yang kemudian disampaikan ke Sulaiman itu bikin Nabi Sulaiman yang sebelumnya marah besar kan janji akan menghukum dengan seberat-beratnya, menyiksa atau mau menyembelih kecuali kalau dia datang kepada Sulaiman dengan membawa alasan yang jelas. Berita yang menarik gambar. Karena dia inggo berita yang menarik akhirnya selamat dia. Ya, terus beritanya ini berita yang dibawa oleh Hudhud disampaikan kepada Nabi Sulaiman hasil saka jalan-jalan hasilnya pas tadi Hudhud lanang jalan-jalan karo itu sampai ke kono itu kayak faqala niku nggih fama kasa gurbait fama kasa fama kusa bidul baik fama kasa mengkono tepi sapa sih fama kasa gurbait faqala maka saya mengkono tepi sapa Hudhud apa Sulaiman iki sing bidamil kafi kelan kedame kaf makusa wa fathiyah fathai kaf wal baitin kali ora suwi ai zasirun ke zaman kang setegese kang sedilu
Stila minazamin, tidak lama setelah itu maksudnya. Maka segolipun tidak lama setelah itu. Wa khatul khatir sapa si Hud li Sulaiman maring Nabi Sulaiman. Mutawatin kali tawatu sapa si Hud birafirasi kelawan ngangkat sirai Hud. Kelawan ngangkat sirai Hud wa irkhai dzanabihi lan nglembrehake buntuti Hud wa janakai lan swiwilun Hud. Wa afa maka ngapura sapa Nabi Sulaiman anu sang kan 11 lho. Setelah Hud yang dicari-cari oleh Nabi Sulaiman itu tahu dapat berita dari teman-temannya bahwa Nabi Sulaiman marah besar gara-gara ketika dia sedang dibutuhkan tidak ada kan oleh informasi konsen ya terus saya kira piye supaya mengko ketika sowan Nabi Sulaiman ku welas dia kan dapat informasi kok kanca-kanca nih marah besar bahkan bisa jadi nanti akan dibubuti lari dibubuti dibelah atau bahkan dibubuti terus dilempar di tempat terbuka ben engko kena sinar matahari terus dirubung gramang tapi karena dia itu sowane gawe cara sing bikin hatinya itu apa iku welas asir hatinya itu luluh ya akhirnya tidak jadi marah fa'afa anhu apa mongko ngapura sapa Sulaiman kan sing Hud wa salahu terus ditakoni nyanti amu mang tak goleki kok ndek pas aku butuh banyak wasalan takon sapa Sulaiman ing Hud ama sing barang laki akan ketemu sapa sing barang laki akan ketemu sapa Sulaiman ing ma ya fi ghaibati ing dalem lungane nyanti Hud tak golek ya amu kok ndek pas tak nyanti ngapunten Sang Raja niku kula lagi jalan-jalan kali mbak nika. Teko ngendi? Dugi Sabak. Teko Sabak. Maksudnya ya ngono. Terus olah apa kok kono? Ngapunten anu Sang Raja terus cerita hasil berita yang menarik yang didapat Hud dari Sabak iki. Faqala akatu iki. Faqala mau kematur sapa Hud. Akatu ki nglimputi, ngerti maksudnya. Akatu nglimputi ngerti sapa ingsun. Dimakalan barang lam tuhit kang durung ngerti, durung nglimputi sapa panjenengan pikir. Ngapunten jenengan kula ngertos sesuatu, dapat informasi yang sesuatu yang panjenengan dereng ngertos niki. Ngono. Kan menarik ya. Berita aktual. Itolak tu tegese ningali sapa ingsun alama ing atase barang lam tatoli kang ora ningali sapa panjenengan. Kali ngatasi. Wajib itu kalan teko sapa ingsun ing panjenengan ming sing sapa. Iki padahal Nabi Sulaiman itu ono sampan ono perjalanan. Ene sendawune ketika Nabi Sulaiman sedang mencari air, mau memanggil Hud to. Ini pun kula terangaken Hud itu oleh Allah Taala dikasih kelebihan kasih kemampuan yang luar biasa, mampu menebak mendeteksi di mana tempat yang di situ airnya dangkal. Iku kelebihan Hud. Karena dia pula punya kelebihan seperti itu akhirnya oleh Nabi Sulaiman dia diamanai bagian mencari air. Wajib itu kami sabain misalnya. Jadi dia sampai ke Sabak. Nabi Sulaiman kan lepas perjalanan itu ada yang mengatakan ada di sekitar Taif. Terus kan gitu ya ada. Taif itu kan ya masih ratusan kilo. Ya siraminasen. Amal lagi ya fit ghaibati. Faqala akatu bima. Faqala akatu bima lam tuh. Faqala akatu. Ning sabae. Dadi iki mature Hud di hadapan Raja Sulaiman. Wajib itu kami sabak bisofi kelawan musorif sabain lewat tarkilan ninggal sara kiblat qabilatun utawi sampai iku kabilah bil Yamani kelawan atau ing dalem Yaman. Kabilah Yaman. Sorfi wa tarki qabilatun di Yaman. Sumiat den arani apa Sabak bismijatin kelan asma mbah lam kedue kaum Sabak. Di nama kata Sabak itu asalnya itu nama orang. Nenek moyang orang Sabak itu dulu ada yang namanya itu Pak Sabak. Terus anak keturunannya yang hidup di daerah itu oleh masyarakat umum itu disebut dengan sebutan Sabak. Nah, jadi kowe wong Sabak, ngono anak tune Pak Sabak asal sering itu. Dadi kaum Sabak.
Ndak beda karo Quraisy ngono lho padane. Quraisy itu kan Fihr. Quraisy alias Fihr bin Malik, Malik bin An-Nadir, An-Nadir bin Kinanah, muga sampai Adnan. Jeneng Nabi kan Quraisy. Orang-orang yang hidup sejaman jenengan Nabi, tangga tepar jeneng Nabi, kiwa tengen Ka'bah niku lho. Iku mayoritas kan Quraisy. Keturunan Pak Quraisy. Kaum Quraisy. Kaum Quraisy iki kaum Quraisy artinya orang-orang yang hidup di sekitar Makkah sing asal usulnya iku nenek moyang mereka Pak Quraisy Fihr. Iki sing ada dua pendapat yang mengatakan dia mengatakan An-Nadir, tapi sing umum iku sing kula paham iku Fihr bin Malik. Kan tuturan ya. Dadi kan Nabi ngoten Quraisy. Abu Jahal ya Quraisy, Abu Lahab, Walid bin Mughirah, Khalid bin Walid, Abdurrahman bin Auf, iku Quraisy. Abu Bakar, Umar kan semua Quraisy. Karena nanti ketemunya kabeh yang Quraisy, kan keturunan Quraisy. Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Ayyub bin Ghalib bin Fihr bin Quraisy. Dadi Nabi kan Quraisy mungkin makna Quraisy. Kok sing Ali bin Abi Thalib ya Quraisy kan ketemu Nabi iki kan cedhak Ali bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Utsman ya Quraisy, Utsman bin Affan bin Abil As bin Umayyah bin Samsah bin Abdi Manaf. Mereka ketemu teko Abdi Manaf. Quraisy masih tempat Quraisy apa? Abu Jahal ya Quraisy. Abu Jahal bin Amr namanya. Abu Jahal bin Hisam bin Mughirah bin Abdullah bin Umar bin Makhzum, kan terkenal Al-Makhzumi. Makhzum bin Yaqdha bin Murrah. Kata Nabi temu Murrah kan Quraisy. Abu Lahab yang ngono. Abdurrahman bin Auf terus Abu Bakar Quraisy. Abu Bakar bin Abu Bakar bin Utsman bin Ghafas bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Tem, kan tak boleh kan Ataimi. Tem bin Murrah ya ketemu Murrah. Dadi Abu Bakar ketemu ning Kanjeng Nabi ketemu Murrah. Khadijah iku Quraisy. Iku dadi orang-orang yang hidup dengan Nabi hampir semuanya anak turune Pak Quraisy. Terus jenenge kabilah Quraisy, kaum Quraisy ngono. Sabak ya dadi satu nama orang. Terus malah iki akeh di kabilah terus meh koyo dadi negara ngono ya. Dadi nama kota. Sumiat bismijatin lahum bi tibari. Bismijatin lahu. Bismijatin kelas membalam kedue kaum Sabak. Bi tibari ya bi tibari kelan milang-milang ismijat surifat dan musyrifake apa lafat Sabak. Bi tibari sifat. Dadi Pak Misapen saking Pak Sabak ngono lho. Tinggi nama kok tinggi apa iki misapain tinggi. Jadi ada dua kemungkinan bisolfi misapain batalki misapa. Jadi dibari asal usul nama orang ya musorif. Dibari sih. Spina bain ya wajib tuka bin misapina bin kelawan napa berita khobar. Khobar tegese kabar yakin kang yakin yang valid lah. Jadi materi Hudhud di hadapan Nabi Sulaiman ketika dicari-cari dalam kondisi kan marah Nabi Sulaiman itu. Setelah Hudhud itu dapat informasi dari teman-temannya bahwa kepergiannya, nah, itu bikin sang raja marah besar kan takut. Terus akhirnya dia kan sowane kan gawe cara piye supaya mengko Nabi Sulaiman tidak jadi marah kan ngono. Jadi ngobrol pepeh ngono. Dadi kedua sayape ditarik di bumi terus kaya cara wong merangkak ngono. Ngesot ngono. Terus menyampaikan sesuatu yang sangat luar biasa. Ngapunten Sang Raja, kula angsal informasi ingkang panjenengan dereng ngertos. Ngono. Saking Sabak Sang Raja. Kok Sabak iki Nabi Sulaiman kaget to. Nggone kok sampe dolan teko kono. Dolan sampe teko kono. Ngaji gua. Kalau dapat informasi yang sangat luar biasa niki valid benar yakin. Ini wajib ngapunten Sang Raja. Niki teng kota Sabak niku wonten tiyang setri ingkang merintah ingkang nguasai daerah Sabak. Tiyang setri
ratu ratu-ratu wae sing nguasai daerah Sabak niku. Cuma sayang sang raja. Ratu Sabak sing namine Bilqis niku sayange niku kalih kaum niku nyembah srengenge lho sang raja. Sayange niku. Nah, iku informasi sing bikin Nabi Sulaiman kan tertarik. Ada raja perempuan kan ratu jenenge ya, ada ratu perempuan yang bersama kaumnya, rakyatnya menyembah matahari. Kan kemungkaran. Kan bener? Kemungkaran. Iki yang harus ya tanggung jawab Nabi Rasul kan harus dakwah. Kayaknya memang sengaja Hud itu memang bikin supaya Nabi Sulaiman itu bangkit. Jadi ada negara yang diperintah oleh seorang perempuan ratu namanya Bilqis, sayangi dia dan rakyatnya menyembah selain Allah. Iki Nabi Rasul dengar kan malah langsung perpet nang sang mana. Wah, kan harus didakwahi. Ini sesuatu yang menarik. Nanti akhirnya tidak kita marah. Bina penyakin wajatan meratan wajatun nemu supaya ingsun imroatan ing wadon tamliku kang miliki sapa imroah ing kang miliki kang nguasai lah kang nguasai sapa imroah ing Sabak ai hiya uta tegese utai imroah iku malikatun ratu lah oleh malikun raja wit lanang malikatun penguasa perempuan jenenge ratu nggih ratu lagi malikatun ratu langsung keduwe Sabak isma kang utai asmane Malika asmane Imro'ah iku Bilqis napa Bilqis iku asale nama penguasa Sabak terus saiki ditiru to nggih jeneng Mbak Bilqis ayu ya karena dulu memang penguasa Sabak yang namanya Ratu Bilqis memang cantik tapi ada yang meriwayatkan sayangi itu kakinya kurang mulus ya kurang ramping terlalu besar tapi cantik semua Bilqis metamliku wa util lan den paringi sapa imro'ah mingkulisen saking saben-saben iki maturi Hud di hadapan Nabi Sulaiman. Jadi Ratu Bilqis penguasa Sabak itu oleh Allah dikasih sesuatu banyak hal banyak kelebihan negarane subur makmur gemah ripah roh jiwa nabi ya terus negaranya kuat tentaranya kuat ya. Tetapi itu militernya kuat sampai nanti ketika apa itu dapat surat dari Sulaiman yang dijatuhkan oleh Hudhud ya, ke pangkuannya setelah dibuka itu isinya kan mau tidak mau dia harus taat tunduk tak? Muslim waktu ini muslimin lah. Nanti usulan dari sebagian menteri ngusul nih maaf saudara kita lama saja karena kita negara yang kuat memang negara kuat. Terus akhirnya terus dari sekian pendapat terus masukan dari sang ratu itu kan yang terbaik jangan dilawan dulu dicoba dulu kan ngirim hadiah yang banyak sing kira-kira mengko Nabi Sulaiman yang melalui syiat itu ingin menjajah ingin menguasai ingin menolakkan Sabak harus tunduk taat patuh supaya keluluh tidak jadi kan ngono. Tapi terus akhirnya nanti ketika si Ratu Sabak itu mengirimkan hadiah kan hadiah itu kan ditolak belakang ini kok ceritanya penting banget wa utiat lah Ratu Sabak dikasih banyak kelebihan banyak nikmat saka Allah wa utiat mingkuli se ya taju kang hajat ilai maring se kang butuh sapa menunggu semua yang diperlukan negara kamane ngono ada di situ. Jadi tercukupi negara. Ini baldatun thayyibah warabun ghafur. Ya taci lica apal mulu. Mil alat beberapa alat wal milaat itu wal iddati lan cawisan. Wal iddati cawisan. Peralatan yang dibutuhkan negara ada semua kabarnya. Walah lan iku tatuwi malika kan imro'ah asyur utawi aras singgasana. Sariren tegese ampen aris kan singgasan. Azimun kang agung apa sih? Dia punya singgasan yang amat besar. Iki informasi berita saka Hudhud sing disampaikne ke Nabi Sulaiman. Tuluhu utawi panjange iki singgasanane Bilqis penguasa Sabak.
punya singgasan yang sangat besar, megah mewah lho. Besare kaya apa gambaran? Tuluh utawi panjange ares. Iku samanuna 80. Panjange 80. Apane dira sak adiroke? Panjange 80 dira, sak dira 49 cm. Wis gampangane sekitar ada yang mengatakan 52 cm wis penake setengah meter. Berarti panjange lek 80 dira pada karo 40 meter panjange. 40 meter. Wa artu utawi ombone ares iku arbauna 40 apane dira? 40 dira. 20 berarti 20 meter kan? Panjang 40 meter, lebare 20 meter. Ketinggiane wa artu utawi dhuwure aras, dhuwure singgasana. Iku salah sunat 30 apane dira? 30 dira 15 meter. Meniki besar meniki azim. Jadi singgasana yang dimiliki Ratu Bilqis penguasa Sam, penguasa Sabak yang diinfokan oleh Hudhud ke itu kan dengan kata arsun azim. Gambarnya kata ngoten niku. Dipanjangi iku 40 meter, lebare 20 meter, ketinggiane kayak iku mas perak, bahane mas perak. Permata. Wartifau salasuna apa iki? Madrubun kang den gawe apa si aras minadzabi saking mas wal firati. Iku. Mukalon kaden tretes apa si arsun biduri kelan inten wali yakut kang abang. Oh, mes Mekah iku. Mekah wa zabazabajat aladori. Ya wis pokok jenis permata. Kula jenengan rong ngerti jabazat bentuk kaya apa. Are mas perak iku. Intan tarik ngerti ya? Intan ngerti ya. Zabazat Zumrud. Wazabat basa permata sing mahal-mahal. Wazabat dari kang ijo, wazumrud zumrud. Wa qawaimu utawi pira-pira qawaim ku cagake lah, cagak ya. Sikilane lho qawaim. Sikilane aras iku minal yakut sang yakut. Alamne kang abang. Wis pokoke megah mewah, besar megah mewah. Singgasanane Ratu Bilqis. Iki berita yang dibawa Hudhud ke Sulaiman yang disampaikan seperti itu. Jadi dia sedang menginfokan tentang bagaimana sifat apa itu singgasana yang dimiliki terus yang dipakai Bilqis apa itu merintahno daerah Sabak itu. Kayak ngono singgasana. Minakut alamari wa zabarjat. Allah tur kang ijo. Wa zumrud. Alai ku ing ngatasé aras sab atau abab ente pintu pira-pira pintu. Gede ada 7 pintu. Pintu. Lah ala kulibabin iku teteningan saben-saben bed kamar babun tawi. Pintu mughlakun kang den kunci. Ada 7 pintu ya. Pintu terus kan nanti di tiap kamar itu ada pintu lagi. Berarti aman. Sulit orang bisa masuk dan tentu saja karena dia itu sebagai penguasa ratu ya sak negara ya. Tentu saja kanan kiri depan belakang banyak pengawal masuk tidak gampang kan ngono masuk tidak gampang iki sangat aman tapi semono ya ketika si Bilqis itu ada di dalam kamar yang ada di dalam ares tadi ada singgasan yang megah mewah besar tadi ya itu kan dia kan terus akhirnya kan terkagum-kagum ketika ada surat jatuh ke pangkuannya yang dia tidak tahu dari mana itu kan aneh. Kok bisanya ada surat bisa masuk? Sopo ngantar? Melebu agak seandainya ada orang masuk dari luar ya. Sepintar apapun masuk karena kesulitan. Karena banyak pengawal. Tidak gampang masuk. Tapi kok ada surat masuk? Isinya penting itu. Kayak sini kan ila malikati Sabak ila malik Bilqis min Sulaiman min Abdillah Sulaiman bin Daud bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala alanya waktu muslimin isinya kan kepada penguasa Sabak Malikah Ratu Sabak dari hamba Allah Sulaiman bin Daud dengan nama Allah yang Maha Pengasih maka
Allah talu alaya maksudnya. Jangan sekali kalian sombong. Ngapain ya? Waktu ini dan kalian harus tunduk kepadaku. Waktu ini harus datang kepadaku dengan tunduk. Iki kan singkat padat singkat padat tapi langsung kenal. Kalian jangan sombong, kudu tunduk. Kan penting. Terus disetempel karo iku di dalam surat itu Nabi Sulaiman. Dilempat, lipat terus kan dibawa oleh Hudhud. Tahu-tahu ketika si ratu belum dalam kamar sendirian, di luar itu banyak pengawal yang menjaga dengan ketat. Kok ada surat kan aneh. Itu salah satu dari kehebatan Nabi Sulaiman itu. Iso ngirim surat lewat burung Hudhud. Ngalaku libabin muklak. Wajah Tuhan nemu iki berita ini Hudhud iki ketika menghadap ke Nabi Sulaiman. Wajah Tuhan nemu sapa ingsun ing Imra'ah iku sing dimaksud Bilqis penguasa Saba. Kobaka malan kaum Imra'ah ya sujud ingkang padha sujud sapa Imra'ah kaum lisamsi iki maring sangi mintuna saking sang Allah. Wa zain lan maisi lahum maring Imra'ah lan kaum sapa asetan malum ing boro-boro ngamale Imra'ah lan kaum fasada mengko ngalang-alang sapa setan ing Imra'ah kaum ngani sawi saking nabi. Iki berita yang dibawa oleh Hudhud kepada Nabi matur ngapunten Sang Raja kula saking Sabak niki kula mbeta berita ingkang sangat luar biasa iki valid estu niki Sang Raja niki kula ngertos wonten sesuai kula dapat berita ingkang jenengan dereng ngertos. Lah beritamu apa? Anu Sang Raja niki wau kula saking Sabak. Teng mriku niku wonten ratu putu wonten ratu naminipun niku Bilqis. Piyambake niku kalih kaum niku nyembah srengenge saja sayangi niku. Mboten Allah ingkang disembah. Piyambake kalih Allah dipun paringi nikmat niki luar biasa. Tapi niku sayang Ratu Bilqis kalih rakyatipun menika sami nyembah srengenge. Wa zainal musaitan amalu fasun salim. Tariqal haqi tegese dalah hak. Fahum la yahtadun fa mongko utawi kaum iku la yahtaduna ora li pitutuh kabeh. Alayas itu liyane ora sujud sapa si kaum nilai maring Allah. Ayas itu tegese yen sujud sapa si kaum imrah wa kaummu la maring Allah. Fasit mongko den tambahaken apa la lafat la ala ya. Wa gimalantin ilgamaki via indalem la. Apa nunu anune kama kaya dene barang kaya dene zidat fi qouli ta'ala li alla ya'lam kitab iki bahasa wal jumlatu te jumlahe iku fi makal maf'ulin ing dalem makal maf'ul ala judi niku iku fi makal maf'ul yahtaduna tetep ing dalem makal maf'ul yahtadun dadi maf'ul makna maksud kan biskotil ila kelan gugurake lafal Allah ya judillah Allah dia Allah yukhruju kang ngetokake sapa lati al khaba biji-bijian nih biji al-qati biji masdarun talafal al-khaba iku mau ke masdar bimal mahbu kelan makna barang kang den yukhruju al-khaba ing iki biji-bijian ya bimanal mahbu kelan makna barang kang den tokake minal matori saking udan warna batilan cet cukulan. Kok apa yang cet cukulan sebenarnya. Fis samawati dalam pira langit wal ardi lan bumi wa alam lan ngudane sepalati maing barang-barang yufu kang nyamarake sapa kaum fi qulubi dalam pira kaum wa barang-barang yulin kang nglahirake sapa kaum ing mali bi alsinatin kalian pira-pira besane iki apa ya perkataane Hudhud lho ya. Dadi ketika Hudhud iku sowan ke Nabi Sulaiman dengan membawa berita di antara isi beritanya ya di antara isi perkataannya kan intinya kan menginfokan bahwa di Sabah ada penguasa ya penguasa dan rakyatnya menyembah api kan Hudhud sendiri kan menyayangkan seharusnya yang disembah ya seharusnya Allah kan yang menciptakan langit yang bumi yang bikin yang bikin bumi bisa mengeluarkan sesuatu tumbuh-tumbuhan kan mestinya ngono. Iki pernyataan bisa wa ya'ma tufun fi qulubi amal. Allahu la ilaha illahu
Allahu ta Allah iku la ilaha iku la ilaha ora pangeran kemujud ilah wang Allah. Rabbul arsy kang milik kang duweni kang milik arsy azim kang apa sapa arsy. Istinafun utawi dawuh Allah la iku istinaf jumlah sanain ya dadi jumlah sana ngalam mustamilun kang mengko apa sih kang mengko apa sana ngala arsy rahmati ngatasi arsy zat rahmat. Fi muqabalati arsy bil kisah yang dalam bandingi arsy Bilqis wa bainahuma bunun azim wa bainahuma iku tetep ing dalam antarane arsy loro arsy Allah lan arsy Bilqis bunun perbedaan ya azimun kang jelas beda cara teng donya enek wong duwe singgasanya panjangnya 40 meter lebarnya 20 ketinggiannya 15 kan wah luar biasa menakjubkan karena itu cara menurut pandang manusia. Dibanding karo arsy Allah mboten apa-apane. Arsy Allah saking gedene niku dibanding karo kursine. Iku kursine Allah iku dibanding karo besare arsy Allah taala iku padha karo kendang. Kendang ngerti kendang enggak? Ditaruh di pulau. Pulau Jawa iki seandainya nanti ada kendang, wis ndak usah kendang, misalnya ada koin. Satu koin ditaruh di Pulau Jawa. Butuh berapa juta koin? Gampangane ngono. Dadi korsine koin niku arase iku bandingan antara kursi kare aras. Lah bandingan antara dunia langit bumi yang kita huni iki dibanding karo kursine Allah iki padha karo satu koin ditaruh di Pulau Jawa. Butuh pirang koin? Jadi lek misal dibanding arase Allah karo arase Bilqis yo bukan bandingnya, tapi kan karena wong iku teng donya iku sing apa iku sing bikin kagum iku yang dilihat ya wis aneh guys. Jadi melihat aras yang ketinggiannya ke panjang lebarnya seperti yang dimiliki Bilqis kan aneh, mengagumkan. Azim, ini azim ya. Tapi Allah ya lebih dari itu. Itu bandingannya. La ilaha wa rabbul arsyim fi muqabalati arsy Bilqis wa baina bunun azim. Sekolah Sulaiman lil hudhud. Itu akhirnya sakwise Nabi sallallahu dapat informasi dari Hudhud bahwa ternyata di Sabah ada penguasa yang namanya Bilqis yang dia beserta kaumnya menyembah matahari. Informasi yang menarik menurut Sulaiman sehingga Nabi Sulaiman tidak jadi marah, tidak jadi dihukum, tidak dibelah, tidak dibubuti. Terus Nabi Sulaiman ya tidak kurang pintar, ya tidak gampang percaya aku kamu ini. Kan perlu dibuktikan, benar tidak berita yang dibawa oleh Bilqis? Jangan-jangan hanya ingin menyelamatkan diri, benda kita tak hukum, tidak tak bubuti. Bisa aku kan? Ya tunggu dulu, salang dulu. Iki jadi setelah Nabi SAW dapat informasi dan berita saka Bilqis saka Hudhud nggih. Iki kan ndak gampang menerima ndak, perlu bukti dulu. Perlu bukti. Terus sekolah niki sekolah ngendika sapa Sulaiman lil hud maring Hudhud. Maring Hudhud. Sanang luru bakal ningali ingsun. Ya asokta tak apa to bener sapa ira, apa to jujur sapa ira. Apa bener di dalam barang akbar tanah kang ngabarake sapa sira ingsun dikon. Am kunta apa to ana sapa ira iku minang kadine aku tunggu ya Lan kami niku saya dapat informasi kamu bener apa bohong kan ngono ditunggu dhisik. Lah untuk memastikan bahwa berita yang dibawa itu benar sungguhan ndak bohong, ndak buatan, ndak mengada-ngada, kan harus dibuktikan. Untuk membuktikannya Nabi Sulaiman bikin surat. Ya, surat sing isine nau ila malikati Bilqis, Bilqis Sabah, min Abdillah Sulaiman bin Daud, bismillahirrahmanirrahim, Allah Ta'ala ayat waktu ini muslimin terus dilipat, terus dikasihkan Hudhud agar supaya dibawa ke sana. Nggih mbuktekne lek memang bener-bener nyangkone ya enek tenan negara iku. Ya enek tenan ratu sing jarene penyembah sing iku. Kala sanang dzur asatata ampun ta makane. Ai min hadzal naui tegese sang ikhlas wa bahwa ablagu mafwa bahwa mengote dawuh asatak ta am kemenekan dipin iku ablagu lebar min amkunta saking dawuh tinimbang saking dawuh amkunta fihi tinimbang kadipin
sumadalahum ya. Sumadalahum mengkonuli nutupi ya dadi Nabi Hud, Nabi Sulaiman setelah dapat informasi dari berita yang menarik dari Hud, ya, kan tidak jadi marah. Nah, waktu itu kan Nabi kan sedang dalam kondisi ingin kan membutuhkan air, kan membutuhkan air kan golek kan rong golek banyu toh. Nunggu Hud dadak tulan. Lah sausé dapat informasi terus wis ya tapi tunggu sik. Kamu bener apa jangan ngejar termasuk wong sing bohong. Sik tunggu kan bikin surat. Terus belum punya terus diutus wis saiki Hud. Ayo cepet keluar cari mana tempat yang airnya ndak seberapa dalam sing dangkal. Terus akhirnya iki sumadalem ngalama. Sumadalem mengko nuduhake sapa Hud ing kaum maksudnya Sulaiman ngalama ing ngatasé banyu. Kan iki kan dalam masa-masa tugas tadi ya. Jadi Nabi Sulaiman ketika sedang melakukan perjalanan beserta pengikut-pengikutnya menungso jin, setan, tuyul ganas pati ikut kali. Bahkan burung-burung yang ketika beliau itu melakukan perjalanan kan yang ada di atas kan burung membentuk kelompok besar menaungi. Dari burung-burung jadi antara kan Hud sing dipasrai diamani bagian golek banyu. Memberi petunjuk di mana tempat yang airnya dangkal. Setelah tahu ada kepastian, oh ini hanya 2 meter, itu yang sana itu 25 meter. Oh ini hanya semeter kan Hud yang tahu. Kalau sudah diputuskan ke Hud, ini sing ngasih putusan Hud. Nanti ki sing paling dangkal tempat air itu. Nanti terus Nabi Sulaiman perintah jin-jin setan-setan, jin setan ayo cepat iku nggone didudak, dikeduk. Di bagian keduk itu kan cepat jin-jin setan-setan cepat. Jadi penunjuke iku Hud nanti bagian menggali jin-jin kali setan. Nah, itu madal ngalmai fastakhraja wartau fastakhraja mengko ngetake sapa. Apa ngetake sapa Hud ya. Wartau lan amrih seger ya, rawiara ya, amrih seger maksudnya ya oleh banyu. Sapa sih kaum wartawa tulan wudu sapa kaum. Kan mau salat wasolau ndak solu ya wasolau lan sol solau kalau fi'il amr kan solu fi'il amr ada solawa padha tak mutabakaya apa salat zakah pro zakat lah mutabakaya binae kan lafaz sol lagi binae loh binae nakes wawi ya nakes wawi padha karo zakah ya solau lan padha salat sebab sumakata wis Nabi Sulaiman itu dapat informasi dari Hud tentang apa yang ada di Yaman, Sabah dan sudah mendapat petunjuk dari Hud di mana tempat air yang dangkal. Terus setan jadi sudah diperintahkan untuk mencari air, melaksanakan wudu, ambil air wudu, terus sholat. Setelah itu, terus Nabi Sulaiman bikin surat, terus nulis surat. Wa summa kataba mengko nulis apa Sulaiman kitaban ing kitab suratu kang utawi bentuke kitab surah kitab isi surat lah kamu surah iku min Abdillah Sulaiman bin Daud min Abdul saking Abdillah Sulaiman bin Daud isi surat ya dari hamba Allah Sulaiman bin Daud ila Bilqisa maring Bilqis kepada Bilqis malikati Sabah ratu Sabah Bismillah isi surat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kana asma Allah Ar-Rahman kang welas sapa Allah Ar-Rahim kang Ar-Rahman kang welas ing dalam dunya lan akhir sapa Allah Ar-Rahim kang welas ing dalam akhir sapa Allah. Ar-Rahman ki Rahmanud dunya wal akhir, Ar-Rahim Rahimul akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu ala manittab. Iki isi lengkap surat ini. Assalamu ala manittabal huda. Assalamu utai keselamatan iku alaman ing atas wong ittaba kang mun sepema al huda ing pitutur. Amma ba'du. Iki surat. Jadi assalam di
dari Sulaiman bin Dawud kepada Bilqis penguasa Saba atau Ratu Saba, Bismillah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Pengajar. Assalamu alana, keselamatan atas orang-orang yang mengikuti petunjuk. Oh no, assalamu alaikum. Amma ba'du. Selanjutnya, fala ta'lu alayya wa'tul muslimin. Isi ini simple ya. Tapi padat, penuh isi, padat, tegas ya. Tegas. Isi ini simpel ya. Isi surat intinya. Ala ta'lu ayalaya wa'tul muslimin. Fala ta'lu mengko aja sombong supaya kabeh. Aja gumedhe supaya kabeh. Alaya ingat jadi ingsun. Waktu lan teka sira kabeh ingsun muslimina kali wong kang pasrah kabeh. Kalian jangan sombong padaku. Kalian harus tunduk. Iki to. Jangan sombong kepadaku, harus tunduk. Iku tok katane. Terus disestempel. Sumatoba mengko nuli ngecap. Mengstempel ya, ngecap. Sapa si Sulaiman ing kitab bil misik kelan misik. Dulu kan laku lah saiki ya ndak pakai misik ya. Inti lagi ya apa? Bantalan apa itu? Ya mangsi masih muran rompulan ewu. Semata bil miski. Semata apa bil miski kelan misik. Misik warnane kan ya merah lho. Dadi stempelnya warnane merah. Warnane lho. Stempel iki ya saiki kan ya ana sing hitam ya, ada yang biru kan. Ya, dulu pakai misik kan karakter sifatnya misik kan apa warnanya kan agak merah misik. Ngertos misik ya? Misik iki minyak wangi kelang jenabi, minyak sing paling napa niku paling bagus yo. Kesukaan jenabi kan misik kali ambar. Misik sing asli kan misik kijang. Kijang apa iku? Sing sangka srintil kidang. Iku dulu oleh Nabi Sulaiman ketika beliau itu bikin surat, surat resmi tiga stempel gawe misik. Jadi misik itu minyak misik ditaruh di bantalan stempel terus ngene, dadi stempel. Misik iku. Saiki kan mboten. Ya masih rega 10.000. Lah misik mahal misik iku kan. Iku nudune kan ya negara luar biasa wong stempel misik kok. Semata bau bil miski kelan misik. Wa khatamahu ngecap kelan misik, wa khatamahu lan wa khatamu bi khatami, wa khatamu lan nyetempel sapa Nabi Sulaiman ing kitab bi khatami kelan khatam Nabi Sulaiman. Semakala mongko ini ngendika sapa Nabi Sulaiman lil di sause Nabi Sulaiman melaksanakan salat, terus akhirnya beliau ambil secara kertas kemudian secara alat tulis terus ditulis ini surat untuk disampaikan ke Bilqis melalui terus Nabi Sulaiman terus ngendika nyang nang apa iku nyang burung hudud ngendikane ngene idhab wis hudud wis ki surat iki gawanen ana Sabah lempar ke Ratu Bilqis idhab kita hadza falqi lagi kita hadza falqi ilam summa tawallan fangdur madza yarjiun. Idhab budal irabi kitabi kelawan nggawa kitab ingsun hadaya iki surat yang dikirimkan Nabi Sulaiman melalui Bilqis untuk disampaikan kepada Ratu kepada Hud ya untuk disampaikan Bilqis. Faqi mongko nguncal sira ing kitab nglemparno ing kitab ilahi maring Bilqis wa qamiya ay Bilqis ke Bilqis wa qamiya kabeh. Sumatawalan mongkoni bubar sira ing sore tegas bubar ira kanu saking Bilqis wa qamiya. Wakif lan nunggu ngadeg ka ira lan mandeg ka ira koriban ing dalem kang parek men saking wis iki anu burut surat sing tak tulis iki kirimno ke Ratu Saba lempar setelah sampai kamu lempar ke mereka baca kamu jangan pulang dulu tunggu sebentar dan kamu jangan menjauh jangan jauh-jauh. Cari tahu informasi selanjutnya bagaimana reaksi mereka setelah membaca surat itu gimana. Kaif bakon ngimpan minhu fangdur madza yarjiun. Iki pesane Nabi Sulaiman datang itu kan Nabi Sulaiman kan paham bahasa. Lah liyane ndak bahasa iki kan dialognya Nabi Sulaiman dengan fangdur mongko ninggal sira Hud
Madai apa ya? Jadi memang makhluk Allah Ta'ala hakikatnya juga punya bahasa seperti kita, cuma kita karena bukan bangsa mereka tidak paham dengan bahasa mereka. Jadi kebo sapi pitik, kodok, semut, burung-burung semua kan punya bahasa. Ya mereka berkomunikasi dengan sesama. Cuma karena bukan bangsa kita, duduk bongsone, ya kalian tidak paham. Lah, di antara hamba Allah sing dipeni paham karo bahasa mereka, Nabi Sulaiman karo Nabi Daud. Paham. Semut ngobrol, semut iki mau jalan-jalan pacaran paham itu. Itu kelebihan. Bene amalan terus Nabi Sulaiman itu terus karena mereka nikmat yang begitu besar, bakal bapak terus di antara doa Nabi Sulaiman yang dipanjangkan Rabbi auzi'ni an askura ni'matallati an'amta alayya wa ala walidayya an'am sholihan wa an'am santarto wa adhini bi rahmatika fi amal saya. Ya Allah, beri saya kemampuan untuk bisa mensyukuri nikmat yang telah Engkau berikan kepadaku dan kepada kedua orang tua, dan beri saya kemampuan untuk bisa beramal soleh yang bikin Engkau ridho, masukkan aku ke golongan orang-orang yang soleh. Ini kan doa Nabi Sulaiman karena beliau merasa dapat sesuatu yang semuanya dadi Nabi Rasul, artinya agama paham ngalim. Presiden, ratu menguasai sing dikuasai dhewe menungso tok. Berarti tentang negara paham, negara ilmu negara kan paham. Ya mampu ngatur kok. Terus hartanya kena kabeh. Dadi raja, hartanya kaya raya, dadi rasul, Nabi Rasul. Bojone 1000 pisan. Ndak kurang apa kan? Kan 1000 loh. Dari 1000 yang 300 itu yang merdeka 300, yang lainnya itu aman.